Mina olen siis Maria ja kui Gregor mulle ütles, et ta tule ja räägi vanalinnast, siis mõneti ma olin hästi üllatunud. Teisest küljest ma mõtlesin, et millest siis veel rääkida, kui mitte vanalinnast. Sest vanalinn on põhimõtteliselt kogu minu elu. Ma olen kolmandat põlve, neljandat põlve vanalinlane ja põhimõtteliselt veetnud oma elu väikeste eemal ärakäikudega pidevalt. Ja mõtlesin, kuidas ma vanalinnast võiksin rääkida. Ja otsustasin, et ma vaatan nagu sees oli ja pilguga. Ja räägin muutustest, räägin metsikusest ja tõmban oma jutu natuke positiivsemalt kokku. Kõigepealt sinna ees on slaid. Ma näitaksin muutust 30 aasta jooksul. Siin on siis aasta 1988, Gustav Adolfi gümnaasium 5B klass. See on klass, kus mina ise käisin ja kaardil punased pummud on siis vanalinnas elavad lapsed. Ja vanalinnas elas meist 19 last. Ja meil oli piirkonna klass nagu praegugi. Piirkond oli Kalamaja ja vanalinn. Ehk siis vanalinna lapsed põhimõtteliselt moodustasid 2/3 klassist. Elasime me kõik täpselt sellistes kohtades, sellistes majades. Kes vanalinna tunneb, tunneb ilmselt nii mõnedki majad ära. Elati erinevates tingimustes, nagu siin eelpool juba räägiti, olid nii kööktoad, oli oma minimaja, pööningukorterid ja täiesti tavapärased korterid. Siis mis on juhtunud? Aasta on 2018, möödunud on täpselt 30 aastat, samas koolis, 5. B-klassis, käib minu poeg. Ja me võime siit kaardilt näha, et põhimõtteliselt asukohad on täiesti muutunud ja lapsi on ainult 6. Nad elavad vanalinna ääres ja elamissa ka majad on muutunud. Ja põhimõtteliselt on tendents selline, et lapsi on 3 korda vähem. Ja tagasi tulles siis veel aastasse 1988, et kõik need 19 last, kes olid minuga ühes klassis, kõik 18 peale minu on vanalinnas lahkunud, on ainult 3 lapse vanemad, kes on siia jäänud. Ja siis mina. Ja ma tooksin veel, et nagu täpsemaks minna, ühenemise siis ühe kinnistu näitel 10 aasta aja perspektiivis. See on siis minu kodu. Vene tänaval, Vene 10, see on märgitud seal punaselt. Meil on hästi pikk ja kitsas krunt, 50x100 meetrit, kus on hästi mitu pisikest maja, üksteise kõrvale kokku surutud ja tänaväärne on siis selline moodsam klassitsistliku fassaadiga. Siin on siis näha aasta 2008. Kinnistul on 19 korterit ja neist siis 18 on püsielanikud. Üks neist, valge, on siis tühi. Tere! Miks see siia on kirjutatud? Sattusin kunagi rääkima ühes teises Euroopa linnas, kus ma mõnda aega õppisin, töötasin, rääkima naabriga, kes ütles, et kodumõõt on tere. Kodumaja mõõt on tere. Kui sa elad korter majas ja naaber ütleb sulle tere, järelikult on kõik korras. Ja siin on siis, kõik oli korras sellel hetkel. Kõik ütlesid kõigile tere, kõik suhtlesid. Ja siis mis on juhtunud? Aasta on 2018. 18 korterist on saanud 21, 19. Ja kui te siin näete, siis püsielanike on vaid 6 korteris. 3 on tühjad ja juurde on tulnud hoopis uus nähtus, roosa värv, Airbnb korterid. Hetkel on neid 12 ja juurde tulemus on 2. Tere, reeglina enam ei öelda. Mis on tulevik? Kas selline? Võib-olla mahajäetus mingis mõttes ongi pigem palju rohkem perspektiivsem kui selline ära lakutud Mickey Mouse'i vanalinn.
mida me kõik või mida me teame ja mis väljast paistab erksinine taevas, korrastatud fassaadidega majad, naeratavad rüütlid ja nii edasi ja nii edasi. Võib-olla oleks viimane aeg istuda rahulikult maha ja mõelda, mis edasi saab. Samasugune teadmatus tuleviku suhtes on tegelikult ka siin õues. Aga siin õues ei ela ainuüksi mitte inimesed, vaid siin on ka loomad. Ja näitan teile, et siin on lisaks 19 korterile ka 16 pesa, mis asetsevad põhimõtteliselt kõigi silme all ja kõik teavad, et nad seal on, need loomad ja linnud, kõik vaatavad, kõik näevad. On läbirändajaid kevadel ja sügisel. Samamoodi on meil lind, kes külastab meie kinnistut ja kindlasti ka kogu vanalinna, nii kevadeti kui sügiselt, täiesti süsteemselt ja võtab hommikuainet. Lähemalt võib siis teda siit vaadata. Kahjuks ei ole mul õnnestunud teda pildistada nagu päris meie õues, sest ta eriti ei armasta pildistamist. Või siis tavapärased elanikud, keda on võimalik reaalselt hästi lähedasti jälgida, mustrestad. Kajakad, kärpsenäpid ja muud väiksed linnud ja võib-olla kõige ebatavalisema elanikuna nugis. Aga tegelikult oleme me ise ka olemas ikkagi jätkuvalt, et me püüame alles hoida seda sellist oma kodutunnet nii väheste naabritega, kui meil seal ka ei ole neid ja püüame lapsi oma vahel suhtlema panna ja üksteist mõista ja hoida seda vaatamata Airbnb-le seda keskkonda ikkagi kodusena ja mõnusena. Ja tahtsingi tuua siia sellise näite, et kuidas ühendada lapsi. Tegime vanalinna seltsis kunagi katse, tegime ettepaneku, et hüüaks välja ürituse lastele, et saame kokku, teeme koos midagi lahedat ja mõtlesime sinna kolleegist arhitektidega välja, et aga miks mitte, teeme vanalinna piparkoogi, et las inimesed tulevad kohale, tutvuvad üksteisega, räägivad üksteisega, kus nad elavad, miks nad elavad ja teevad oma maja kujulise piparkoogi. Ja lootsime, õigemini kartsime, et ei tule kedagi. Lootsime, et tuli 20 inimest, aga tuli 120. Ja siin on mõned näited nendest fassaadidest, mille põhjal me siis piparkoogi vorme tegime. Ja pilt siis ka kinomaja saalis toimunud üritusest, kus siis tõesti inimesed olidki kohal, mis oli hästi positiivne. Ja viimase sellise näitena tahtsin ma siia lõppu tuua ühe vanalinna postkaardi. See on mõnes mõttes protesti postkaard, kui te lähete ja vaatate suveniiripoodidesse või raamatupoodidesse, näete te seal eresinise taeva ja kiiskav punaste katustega vanalinna postkaarti, siis siin on katsetus, mis juhtub, kas keegi ostab, kui sa pildistad seda, mida tegelikult pildistatakse, ehk siis kajakad katuste taustal. Ja uskui või mitte, see postkaart on üks paremini müüv. Aitäh! No, et oleks ajaloole ajalukku salvestatud see moment, see küsimus, see ennustus, et milline see klass näeb välja aastal 2048? On kaks varianti, kas on 30 last vanalinnast või mitte ühtegi. Ma arvan. Ja. Nii on. Kas keegi tahab küsida? Ja.
Ja tahaks küsida seda, et kuna te seal kõiki neid inimesi teate naabreid, et miks need korterid on muutunud Airbnb korteriteks, et kas need samad inimesed rendivad välja, kes seal ise varem elasid või need on nüüd mingite arendajate käes või kuidas see on toimunud? See on väga erinev korterit, et selles mõttes, et osad omanikud on ise hakanud Airbnb teenust pakkuma seetõttu, et korterid on jäänud väikseks, samamoodi on lihtsalt ostetud, omanik on vahetunud. Ja nii edasi, nii edasi. Põhimõtteliselt ei saa ühtselt sellist järeldust teha, et just see on see tüüp, kes rendib või just see on see omanik, kes seda teenust osutab. Võtame veel kaks küsimust, kommentaari. Kui palju siin on vanalinna elanike? Eelmise küsimuse vastuseks ma, kui Maria võib-olla on peenetundeliselt ütleb, et on erinevad põhjused, siis tegelikult põhjuse, kõige laiem põhjus on see, et vanalinnas elamine on üsna ebamugavaks tehtud. Ja seda tehakse järjest rohkem ebamugavaks, sest kellelgi on aru saam, et linnas ja riigis, et vanalinna omasid peabki kuidagi väänama. Kas te kujutate endale ette seda, et te peaksite 5 päeva varem taotlema loa, kirjaliku loa, et te võiksite sõita oma kodu ukse ette? See on see, mida vanalinnlased peavad tegema, kes juhtumisi elavad jalakäijate alal. Et ma arvan, et see on võib-olla niisugune drastiline näide, aga see on üks põhjuseid, miks lapsi on endis 19 asemel veel 6 ja kui see niisugune väänamine jätkub, siis on Maria ennustus 0 üsna tõenäoline. Et pigem keskerakondliku linnajuhtimise juures on terendab see, et munitsipaal elanikud tuleb palgata vanalinna, et see mingisugune elu säiliks. Meie maja Viru tänaval on õnnelik, et meil on ainult 1 Airbnb. Teised on kõik püsielanikud. Aga ma näen seda, et see trend võib ka meie majas muutuda. Et see oli võib-olla vastus eelmisele küsimusele, aga ka kommentaar. Ja kuna eks ole välkloengus tulebki asjad neilda drastiliselt välja tuua, siis ma arvan, et kesklinna vanem, ma kindlasti palun Marial, et ma nägin, et te tegelesite oma telefoniga sel ajal, kui Maria väga tähtsaid numbreid välja tõi, et ma palun kindlasti Marial, et ta selle esitluse selle osa annaks mulle ja ma saadan kesklinna vanemale, et ta saaks oma igapäeva töös sellest aru, et see horisont, kuigi teie olete väga noor, on nii lühike, et kui me räägime Veneetsiast, seal on 30 aastaga elanikkond vähenenud poole võrra. Meil on vähenenud 10 aastaga 3 korda, et kui te matemaatikat tunnete ja need 2 kõverat panete kõrvuti, siis näete, millal vanalinn nulli jookseb sellisel moel. Nii et need hullud, kes veel on jäänud, neid tuleb hoida nagu vanarahvas ütles sitta pilpa peal. Et nad veel oleks, et nad oleks päriselt olemas, sest muidu terendab just nimelt see kulissi teema. Et sinine taevas, uhked fassaadid, aga mitte kedagi ei ela. Ja siis ei tule mitte ühtegi meie õnnistatud turisti, sest siin ei ole mitte midagi teha. Selliseid võlts asju on Hiinas miljoneid, või mitte miljoneid, ütleme miljonite jaoks, kus on tehtud järgi mingisugust Euroopa vanalinna või mingit muud. Meil on ehe. Aitäh selle reaalsuse kontrolli eest.
seal taga on veel üks küsimus. Aha. Üks hästi kiire küsimus. Sobib, ühesõnaline. Ja, tere, ma pean ausalt ütlema, et mul ei ole küsimust, aga kuna minust juba hakati kolmandas isikus rääkima, siis ilmselt oleks paslik ka nagu natuke kommenteerida, et ma olengi see sama kuri kesklinna vanem. Vladimir on minu nimi, tere. Ma arvan, et need küsimused, mis siin täna nagu arutatakse, need on väga aktuaalsed ja need on väga olulised. Ja need numbrid nii ühe konkreetse maja põhjal kui ka terve vanalinna alusel, need on hirmu äratavad. Ja need peaks panema meid mõtlema ja neid peaks panema tegutsema. Aga ei ole Tallinnas ühtegi muud asumiseltsi, kes saaks nii palju tähelepanu kui vanalinna selts. Ei ole Tallinna elanike seas inimesi, kes rohkem suhtleks otseselt linnaosa vanema, abilinnapeadega, ilmselt ka linnapea ja volikogu esimehega, kui seda teevad vanalinna elanikud. Mis ma tahan öelda? Ma tahan öelda seda, et kuri keskerakondlik linnavalitsus on teinud kõik õigesti? Muidugi mitte. Ka me oleme eksinud, me proovime neid eksimusi parandada, aga kas me ei liigu õiges suunas, sellega minna nõus ei ole. Peab lihtsalt nagu nentima, et kui me räägime vanalinnast ja vanalinna arendamisest, siis me peame arvastama ka sellega, et vanalinn ei ole ainult kas kohalike vanalinna elanike pärusmaa või turistide pärusmaa. See konflikt, millest me räägime, ei ole nii lihtne ja nii mustvalge. Sest kui ta nii lihtne ja mustvalge oleks, me saaks ju öelda, et siin on meie omad, siin on mingid võõrad. Tegelikult see kontekst on palju keerulisem. Tegelikult iga kord, kui tekib mõni külaliskorter kusagile, kui tekib mõni restoran, siis selle eelneb ju see, et keegi ostab mingit kinnisvara. Ja kui keegi ostab, siis see tähendab, et keegi seda müüb. Ja olukorras, kus meil on selline turg, nagu ta on, mina ütlen, et nende lahenduste leidmine on reaalsuses ja selles reaalsuses mina elan juba umbes üks aasta, on palju keerulisem, kui ta tundub. Aga siiski ma arvan, et kui vanalinna elanikud on sama aktiivsed nagu seda Neero, Toomas ja keegi teine, siis nende lahenduste leidmine on võimalik. Ainult, et ma ei ole nõus, et see elanikond sureb ära. Ka mina tean ühte noort perekonda, kes alles vanalinna kolis. Ma arvan, et lootust siiski on. Aitäh. Suur aitäh selle kommentaari eest. Maria, kas sa soovid lisada siia juurde ühteist lõpsõnaks? Ja mina tean ka ühte perekonda, kes just kolis vanalinna. Ma tõepoolest arvan, et number 0 ei ole 100 aasta pärast reaalne. Ma siiralt loodan. Aga tänan kuulemast. Suur, suur, aitäh!